Nama kebuah urapan Tuhan tu semampai nyadi belama, semampai bekereja? Taja pan kitai madah kediri empu kitai tu enda ulih enggai nyadi laban tua bisi kebuah ti uhh ti bama amat aku enggai nyadi bekeni gaya utai tu. Menyadi dalam Kristus nuan enda tau enda nemu nama kebuah urapan tauka kitai madah enta deh pengurapan ti datai ari Tuhan tu pengawa Tuhan tu enda kala puntan semampai nyadi nadai utai ngempang. Tang ba kitai mensia sekali da aku madah ba kitai mensia au ba tubuh iya ke digaga Tuhan tu tauka kitai ngumbai tu tadi semina begetu aja laban iya bisi tarikh luput iya ku kitai madah. Nyadi ba kitai tu tadi tentu iya kitai sigi madah ke uhh enggai nyadi tu Tuhan bekeni gaya tu urapan nuan tu bekeni gaya bekeni aku ka ngasai ke bekeni gaya utai tu laban kitai kelalu berunding ke pasal utai pasal nya. Munyi ku Jesus anang berunding lebih ari patut. Ingat, laban tua ukai Tuhan ka berunding lebih ari patut. Laban nya semina menyadi dalam Kristus. Enti Jesus madah berunding anang lebih ari patut, reti iya ngai ketua muka pintu ngagai roh ti jai. Okey. Nyadi, kingat. Pengurapan ti datai ari Tuhan tu lebuh iya bekereja iya nya kuasa Tuhan empu lebuh iya bekereja nadai utai ti enda ulih iya. Tang lebuh nuan ngereja ke pengawa iya dia iya nuan ulih ngasai ke pengawa ajih ba depan mata nuan tau nyadi dipandang ke nengah orang ti dipilih iya. Ti diperatika Roh Kudus nama utai ba dalam ati iya. Ukai semina mulut iya aja bebichara bejaku baka nya. Amen. Nyadi bisi tujuh kebuah. Au tujuh kebuah iya. Urapan Tuhan kuasa Tuhan tu bejalai enggau tegap enggau kukuh ku kitai nadai utai ulih nyekat iya. Amat meh kitai tu tadi lemi ku kitai. Okey nombor satu iya nya pengurapan nya Tuhan nya empu. Tuhan ti ngembuan kuasa nya reti iya. Nyadi Tuhan tu iya enda kala berubah nya meh nama kebuah pengawa iya semampai nyadi. Amat metua tu dipeda tua enta deh diasai ke tua, tua tu lemi tang iya madah ditu Tuhan enda kala berubah. Dalam jaku iya empu pan bisi madah aku meh aku Alpa enggau Omega. Ku iya madah. Keterubah enggau kepenudi iya. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus aku meruan belama iya dulu diatu enggau belama iya. Nyadi urapan tu menyadi dalam Kristus enti tu merati kau pasal urapan iya nya pengurapan tu ya. Kuasa urapan nya iya nya ukai datai ari mensia dinga ke manah-manah. Kuasa urapan nya ukai datai ari mensia. Tang datai ari Roh Kudus nya empu. Nuan enda ulih nyumanka orang enti nuan enda bersatu enggau Roh Kudus. Nuan enda ulih muru antu enti nuan enda bersatu enggau Roh Kudus. Baka ni ka besatu enggau Roh Kudus deh? Okey. Sama runding. Sama tuju, sama pendiau, nyadi semua utai nya nyadi siti magang di dalam roh. Nyadi siti magang. Nama utai ti bisi enggi iya diberi iya ngagai aku laban iya berkuasa ke atas aku. Nyadi enda tau enda dibubuh ngagai aku. Aku enda tau enda ngusung kediri empu. Enti aku enda ngusung kediri empu bererti aku ngena penegal tauka nama-nama utai ti bisi ba aku dikena aku ngerejaka pengawa iya, nya enda ulih. Enda tau enda iya dibubuhka ngagai pengidup nuan. Nuan enda tau enda ngusung kediri empu nya reti iya, nuan enda tau enda nesal ati. Nuan enda tau enda nyerah diri. Nuan enda tau enda ngema regang nuan empu lalu titihka aku. Anang mentingka diri empu, ku Jesus madah. Amen. Nama ku iya? Tang datai ari Roh Kudus empu. Ya. Laban kuasa Tuhan tetap nadai penimpang. Taja pan ngena tubuh ti enda sempurna baka kitai tu, dikumbai tubuh ti enda sempurna tu laban tubuh kitai tu menyadi dalam Kristus ari Adam enggau Hawa enti tua meratika ba bup pemungkal endang udah dikena panjuk. Tubuh tu udah disumpah. Enti ba dalam bup kudus tua meratika iya tubuh tua tu tauka pengidup tua enda ngelui ari 120 taun menyadi dalam Kristus ketegal dosa kitai. Enda ibuh tu madah 120 taun. Diatu tu ulih mereti kia 55, 60, 70 KO. Nemu ti KO kitai dami Tuhan baru. Oh Tuhan lebih kasih kia. Amat Tuhan kasih kia, bisi kena iya kasih ke Tuhan. Nya meh pedis amat kitai ka bejaku bisi nya. Tuhan lebih kasih kia. Tua empu enda ngiga Tuhan baka ni tua nemu Tuhan tu lebih kasih kia deh. Amat meh Tuhan lebih kasih kia baka ni ka pendiau pengidup iya ke agi idup lebuh iya diau ba dunya tu deh. Sebedau nyawa iya di ambi Tuhan baru baka ni deh. Bisi kena penyamai ke Tuhan. Nya pedis ka ditemu tua baka ni gaya ati iya deh. Lagi nyebut mulut ke nyebut ati iya lari ne agi bah baka ni deh. Amat metua selalu nyebut iya iya Tuhan sayau ke iya, Tuhan tu Tuhan nya menyadi dalam Kristus. Limpang mimit kitai. Nama-nama utai ke ditanam nuan ba dalam pengidup nuan, nya meh dempu nuan. Nuan nanam kebinasaan, hukuman ti meruan ti nganti nuan, enggi nuan. Neraka ukai untuk mensia. Jesus nadai siti persen pun ka nepu mensia ke neraka murka Tuhan kekal. Neraka digaga khas untuk malaikat ti udah ngelaban iya. Telebuh nuan ngai nerima iya, ukai Jesus nadai jaku, iya empu mati ke nuan. Lalu nuan enda tau enda masuk kia. Nuan empu ti nganjung diri empu ke neraka. Ke nya reti iya tadi okey. Kitai pulai baru. Nya iya tadi, kuasa Tuhan nadai penimpang taja pan ngena tubuh ti enda sempurna. Kingat, agi ingat kitai jaku Tuhan iya ke nyebut, Enyahlah engkau, aku tidak mengenal engkau. Agi ingat kitai? Oh Tuhan kami muru antu enggau nama nuan, kami nyembuh ke orang sakit, ku iya. Enyahlah engkau, aku tidak mengenal engkau. Kingat, pemeri Roh Kudus tetap bisi ba nuan. Amat mih nuan tu tadi suam-suam kuku bekeni gaya. Tetap, nama kebuah aku udah ngasaika bisi nya. Kadang tua labuh, angkat baru. Kadang tua labuh, angkat baru. Okey. Urapan nya, pemeri Roh Kudus nya tetap ba dalam nuan. Okey, nya nanda ke nuan nang enggi Allah Taala. Tetap ulih dikena nuan bila-bila masa aja. Aku mayuh udah ninga pasal nya ba dalam video-video orang aku udah dikena Tuhan tang nya tadi meh. Okey, tuan ninga okey. Datai siti tahap nya tadi aku empu ngasai ke bisi nya. Nya meh jaku Tuhan nya idup. Tang aku taja pan pia enda ga aku lalu ka ti nya pia en tadi au. Anang kitai, kitai terus uhh ngansak maju ngereja ke pengawa Tuhan ok. Nya tadi taja pan enda sempurna ok. Tuhan nemu, Jesus pan nemu. Ok nombor dua, pengurapan nya ti bepanggai ba Tuhan ukai ba pengasai kitai. Pengurapan nya tauka kitai madah urapan nya bepanggai ba Tuhan laban nya Tuhan tadi kuasa iya Roh Kudus. Ukai ari pengasai tua oh asai-asai ku begetu asai-asai ku baka nya enda ukai baka nya iya. Amen. Ukai. Enti tua mereti siku orang ke dikena Tuhan amat enti kitai ingat tauka kala mansa dalam runding kitai iya nya Catherine Kuhlman, agi ingat kitai, siko indu ti nyerahka nyawa iya amat-amat ngagai Allah Taala. Enti nuan meratika semua utai nyadi magang peneka Allah Taala ba pengidup iya dipandangka nengah indu nya. Kathryn Kuhlman ti nuan search au ba YouTube, Google ka baru nuan nemu sapa indu nya iya. Selalu madahka diri berasai lemi, ku iya. Tang pengawa ajih tetap nyadi, ku iya. Tau bisi tulih ditu. Pengasai enda ulih ngawal urapan ti diterima nuan nya, kuasa ti diterima nuan nya. Perasaan tua enda ulih, enda ulih ngawal utai nya. Laban perasaan tua tu berubah-ubah. Okey, enggai. Tuhan enggai berubah-ubah. Aku ka nama iya nya setia, obedience, taluk. Ke nya enta deh. Au. Tang taluk ku iya ditu. Tua enda ulih beemosi oh nya baru iya amat oh enda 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 ukai ke nya iya. Tuhan empu nyadika pemimpin nuan. Enggau ketalukka nuan nya. Okay. Obedience nuan nya ngasuh pengawa tu nyadi. Iya match enggau requirement ti diberi Allah Taala ke nuan. Ya. Kitai ulih meratika Kathryn Kuhlman tu tadi. Ulih, ulih diperatika tua ba YouTube, ba Google ka. Search ja nama iya baru nuan nemu sapa iya sebenar iya man. Amen. Kingat semina ngena taluk aja au obedience aja ya. Nya nemu dua. Nemu tiga, pengurapan ti datai ari Tuhan tetap bekerja serta meruan tang kitai ulih nyekat pengawa nya. Nama reti iya ditu? Pengawa Tuhan enti nuan nitih utai ku iya tetap nyadi. Ukai reti nya tadi pengawa Tuhan, pengurapan iya, urapan iya nya tadi disekat iya. Nuan ka tang iya nyekat diri. Salah teori mung nya. Jesus, Tuhan kitai, Allah Taala kitai enda kala nyekat diri empu lebuh begunaka siku orang. Enti utai nya bisi ba aku, semua utai nya enda tau nak bisi ba nuan. Aa nya iya. Pengidup nuan diberi ngagai aku, pengidup aku diberi ngagai nuan. Nya reti iya tadi. Diberi 100%. Tang kitai diatu menyadi dalam Kristus bepegai ba harta benda, bepegai ba gaji bulan, bepegai ba pemayuh anak, selalu ka ninggi kediri ngujung ke nuan enggau aku rugi. Nuan ulih bempu ke semua utai tang pengidup meruan nuan nadai pan nadai reti. Munyi ku Jesus, nama kebuah nuan bempu ke semua utai tu? Bempu ke semua utai ba dalam dunya tu nama kebuah? Laban nuan enda merening Jesus. Barang sapa ti ngembuan semua utai ba dunya tu, ti ngenuluka semua utai ba dunya tu, reti iya pengasih apai nadai ba dalam iya. Iya udah ngaga pengasih apai nya lumur dua. Alus mat jaku betul, numur dua eh semina numur dua kapa nya numur dua meh. Nuan enda nemu nama reti numur dua. Nuan meri nemu dua reti nya nuan betuai kedua tuan. Betuai ke utai ba dunya tu enggau betuai ka Jesus ka nyadi. Nama chelum putih ka nyadi begulai enggai nyadi menyadi dalam Kristus. Nya utai ku aku au. Reti tu ditu tadi iya nya nuan empu ti nyekat urapan ti datai ari Tuhan nya. Nuan empu ngengai ke iya. Ke nya reti iya. Aku ka meri nuan nuan ngengai ke iya bekeni deh. Takkanlah aku ka memaksa nuan mejal nuan. Nadai enti nah pia. Nadai guna ga jako pemutus runding diri nya tadi pilihan diri empu nadai guna ga nya betul. Ok kitai nerus nama kebuah tu mung utai nyekat iya nya bisi utai ti ba dalam nuan atau nak dipabut dichabut ke iya nya pengawa tu iya menyadi dalam Kristus sikap tu utai tu iya iya nya bedendam iya nya enda taluk iya nya enda percaya ok tinggi ati pemula pemangah utai nya ulih nyekat pengawa Tuhan taja pan kuasa iya semampai meruan belama-lama iya. Laban ditu iya berpanduka key point iya ditu iya nya pemutus runding diri. Aku ulih ngaga kita nyadi robot tang nadai guna ga aku meri kita ati, nadai guna ga aku meri kita pemutus runding. Ke nya iya ukai aku enda ulih bekerja, aku bekuasa, ku Jesus. Nadai siku orang ulih nyabut nyawa aku enti enda aku meri iya, ku iya. Oh puji Tuhan. Puji Tuhan, ti nuan mereti nama utai ke aku, nadai siko orang ulih nyabut nyawa aku enti enda aku meri ngagai sida iya apu. Uhh panjai cherita kitai kiya. Oh haleluya. Ok. Au nya tadi iya nya kitai ulih mereti ke pemangah semua pemula nya nya meh nyekat iya menyadi dalam Kristus. Laban nuan enda muai nya, laban nuan enda ngetu ke pengawa nya. Ke nya reti iya tadi. Taja pen pia kuasa iya tetap meruan belama-lama iya. Okey. Meruan belama-lama iya. Okey. Nombor empat, urapan Tuhan nyadi lebuh kitai nyerahka diri ngagai Iya, ukai ngena penegal kitai. Urapan Tuhan nyadi lebuh kitai nyerah diri ngagai Iya, ukai penegal kitai. Enti ngena penegal nuan reti iya keinginan dagin nya agi bisi ba dalam nuan. Enggai nyadi. Enda tau enda dibuai lengis nya. Enda tau enda diketu keh. Ke nya reti diketu keh dipantang ke pekayu regang baru utai nya lengih. Dipabut enggau urat dichabut keh baru aku meri nuan benih iya ke meruan belama-lama iya. Jaku Tuhan. Okay. Kuasa Tuhan deka bekereja nengah orang ke patah ati. Runding. Runding sida iya nyudah enda nemu bekeni ka ngereja ke utai udah nya patah ati runding ga uhh nyu tusut menyedia kitai enda nemu bekeni gaya sereta nadai pengidup ti manah. Orang tu endang disebut sampah masyarakat ku kitai. Nadai guna lalu enchuri aja utai ketemu kita nya. Alai kitai bala nembiak nya lari ari tu semua utai orang merening sida nya tadi iya nya endang sampah dunya dikemaruh ku orang amat amat. Ok ambi ke banding. Ya. Orang bekenya meh dikena Tuhan menyadi dalam Kristus. Kena iya ngelaban orang ke tinggi ati. Mereti kitai. Kena iya ngelaban orang ti paling beguna ba dunya. Orang ti kebeli nya ngelaban iya. Bereti kitai. Ya. Nyadi tua enda tau enda ngemaruhka diri ba depan Tuhan. Ukai ngena chara tua ngemaruhka diri empu tang laban tua ngelala ditegu Roh Kudus lalu tua ngelala lalu tua nemu bekeni gaya iya berandau enggau Roh Kudus. Amen. Kitai nemu Allah Taala tu iya ba aku dikangau ka aku iya siko raja aku lalu iya meh apai aku. Ke nya enta deh. Enda nemu ku bekeni kitai ka ngangau ke uhh enti nuan ngangau ke iya raja ok aku tu meh uhh tentera nuan. Ke nya reti iya enti nuan ngangau ke apai tu anak nuan Tuhan bekeja meh. Ok. Nombor lima urapan Tuhan ti kudus enggau peka sensitif. Tu mih nama kebuah iya pengawa semampai bejalai taja pan nuan tu tadi lemi. Urapan iya ti kudus enggau sensitif tu kitai ngumbai nya peka. Okay. Roh Kudus ti ngembuan sikap ti manah lemah lembut. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus lebuh tua ngengai ke nya tadi tua bejaku kamah sikap enggau gaya tua nya tadi enda betul utai nya meh ngemedis ke ati iya. Amat mih aba ditu tat ke aja meh tat ke aja bisi masa iya nuan enda pulai ka bisi ukum iya nuan pulai ka gaga ga aku ke nya tadi. Lebuh nuan enda ninga semua nama nya aku agi tetap enggau nuan. laban seput nuan agi bisi ba dunya tu. Tang lebuh seput nuan udah nadai, aku deka besaksi pasal nuan, nama pengawa nuan ba dunya tu. Nya meh aku madah, nama utai ditanam nuan, nya meh dempu nuan. Ti nuan ngetau utai ke manah, utai ke manah empu nuan, begulai enggau Jesus ga. Ti nuan ngetau utai ke jai enta deh nuan diukum tama neraka ba lautan api ga. Nyamai duit ti ja nya menyadi dalam Kristus au. Diatu meh nuan enda tau enda milih ni bagi ke ka nuan kena nuan ngabiska pengidup ti meruan belama-lama iya laban kitai ba dunya tu semina enda lama aja. Kitai semina berengkah ditu enda lama udah nya kitai pulai baru iya. Nyadi pengawa ke disebut ku nya tadi ulih ngasuh kitai nyimpang ari utai ti kedeka iya. Okay. Tua ulih limpang ti tua ngereja ke pengawa ti disebut ku nya tadi. Tua ulih limpang nama-nama bekeni gaya betul tua ngemedis ke ati Roh Kudus tang ukai reti iya tua lenyau kuasa. Mereti tua ukai reti iya tua lenyau kuasa. Amat meh tua sengapa ti tuju sengapa rembang tua au ka tua narit tarit sitan baru ka iya tua tarit susu mekuku ukai reti iya nuan lenyau kuasa. Mereti kitai nya utai ku aku. Amen. Nombor lima. Ya, nombor lima. Nyadi nombor enam, urapan Tuhan ti ngena pengidup ti tuchi. Urapan Tuhan tu iya neto nak ngena utai ti tuchi. Utai ti tuchi tu endang sigi disebut iya tekala nya utai nya deka nyadi. Okay. Utai nya secara supernatural. Enti ku madah nuan tuchi, ketegal jaku aku nuan tetap tuchi. Enti ku madah nuan bedosa, nuan tetap bedosa. Amen. Nyadi tua enda ulih mansut ke jaku ngapa enti baka Tuhan kitai deh nyebut masa nya. Amen. Beguna ke nama nya utai ti tuchi kena ngereja ke pengawa iya. Amat utai nya kamah tang dituchi ke mesti ka kudus. Okay. Sekali da agi tua mereti ke. Nama utai ko Kathryn Kuhlman tu tadi siko indu au iya nya rega ti patut dibayar indu tu tadi laban iya mayuh mandang ke pengawa ajih Tuhan dikena Roh Kudus amat iya. Rega patut dibayar iya dikena nerima urapan Tuhan tu tadi iya nya pengidup iya empu enda tau enda 100% diserah ke magang. Nadai nyua 99.99 nadai 100%. Baru nuan nemu ngasai ke the real power the real power came down in your life. Nya baru nuan ulih ngasai ke oh tu iya. Nya baru nuan ukai semina munyi ke jaku Bup Kudus, jaku Tuhan empu, perintah Allah Taala ukai semina jaku tang kuasa ukai ga tua gila kuasa endang sigi pengawa Roh Kudus udah bejaku bejaku sigi bekuasa mih laban jaku inya tadi kuasa ok ukai kitai ka nama nama enggau utai bansa nya endang nya utai ke ka nya meh utai ke ka kitai pia ku aku amen nya meh pengidup nuan meh nyadi. Nya meh the cost of the anointing tu ukai baka kitai nyua duit bepuluh-puluh ribu. Iya meli nuan pan ngena darah ti tuchi ukai ngena pirak enggau emas. Bereti kitai. Amen. Nyadi tua enda tau enda terus dalam sampi, terus ngerejaka pengawa ti tuchi reti nya pengawa ti keka Allah Taala. Au semua ba dalam Bup Kudus nya tadi. Amen. Nemu tujuh ke penudi amat iya nya urapan Tuhan tetap bisi taja pan kitai udah jauh ari iya tetap bisi laban urapan nya iya nya Roh Kudus empu, Tuhan empu endang bisi ba nuan. Iya meratika nuan, nuan ngereja pengawa jai, iya meratika nuan lebuh nuan ngereja ke pengawa ti keka iya. Pedih enda tat ke dulu meh. Ok panjang sabar. Tat ke dulu meh. Nuan ngereja ke pengawa jai mata iya meda. Nuan ngereja ke pengawa mandah mata iya meda menyadi. Nadai ulih di aaa nama nya ditutup tua mata nya. Ok. Ya. Tuhan enda kala ninggalka kitai pia aja. Tang enti kitai majak enggau chara tuai kena betul nya tadi, nya ulih ngasuh kitai enda mansang dalam Tuhan. Kerohanian tuai nya terbantut pia aja. Amat meh kuasa nya agi ba dalam nuan, amat meh urapan nya agi ba dalam nuan iya nya Tuhan empu roh iya ti ba dalam nuan. Reti nya Tuhan ti ba dalam nuan reti iya. Orang biasa kena nuan. Ukai supernatural. Tuhan empu di dalam nuan. Roh Tuhan empu ti di dalam nuan. Dini enda aku ngumbai Tuhan empu dalam nuan. Nama utai ditemu roh ke diberi ngagai nuan nya tadi. Ditemu iya magang. Reti nya endang datai ari Tuhan. Tuhan empu ti bisi ba dalam tu nuan. Amen. Tuhan merekat ke kitai semua. Ya, tu meh ku aku. Nya meh sekali da aku nyebut, enyahlah engkau aku tidak mengenal engkau. Amat meh maya nya tua muru antu meh tua ngerai ke orang. Sekali da aku nekan ke nya. Nya meh nama kebuah iya, iya tetap ngereja ke pengawa iya. Ti baka nuan enda betul, aaa nya ni ke nuan empu enggau Allah Taala. Ila bisi bansi iya ila, iya menghakimi kitai menyadi dalam Kristus. Nya te ko nya te ko iya nya tadi au laban mulut tu aja kuchah-kuchah bejaku hari minggu. Au ngangat ke bangku meh tuah ooh pulai ari nya dah makai kuluk tuah. Bah bekeni ke dalam ati tuah bisi ke enda aus enti nadai abih cherita pulai ke rumah. Hari satu hari enam nyuluk bintang. Manah enti pia enti baka nya alai agi laban ne menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus anang alang-alang ok anang alang-alang bedau sagi seput tu bisi bedau kesempatan bisi anang alang-alang padah ngagai diri empu anang alang-alang. Nya meh munyi ko orang diatu mati tanam ko iya. Ok nama enti setanah ngagai ba enti setanah enggau tua tanam ko orang diatu. Amen. Ya nyu nyu jaku baka nya tuan tadi au pengeka pengingin ati tuan. Na laban nadai utai bukai ke ka Roh Kudus deh. Ati nuan aku merening ati nuan nadai aku merening duit nuan 20,000 sebulan harta benda rumah nuan berapa oh banglo 3 4 5 tingkat oh siti nya bisi ku merening nya nadai laban semua nya engku magang. Keka ku amat ku iya madah pengidup nuan aku merening ati nuan. Ukai merening YouTube nuan, ukai merening pemayuh orang subscribe nuan, ukai ukai merening viewer nuan. Aku merening ati orang ke ngiga aku, ku Tuhan, ati bala kitai. Subscriber, ati bala kita. Nya iya, pia mega ati aku meh. Au. Tu meh nya tadi au laban nya meh mayuh teka tusi ditu. Ya Tuhan nang sigi amat amat enti enda pia iya enda parai ke nuan enggau aku. Kingat ke mene mene tanam jaku nya ba nuan it is finish. Ba kayu regang it is finish now your turn menyadi dalam Kristus. Your turn. Okay. Anang takut orang ketawa ke tua anang takut laban urapan nya bisi ba nuan. Enti tua berandau pasal bekeni ka aktifkan urapan anya lain cherita. Tang diatu ngambi nuan nemu tadi nuan bisi urapan. Sapa? Roh Kudus nya meh au ti bekereja nengah nuan. Laban utai tu mayuh ka disema-sema ka di umpamakan sebagai apa mayuh. Okey tang awak ke nuan enggau aku nemu. Iya tetap enggau nuan menyadi dalam Kristus. Amen. Ya, tetap ngereja ke pengawa Tuhan, anang malu ngai ke lebuh iya datai ila iya pan malu ke kitai ngai nyadi anang malu tua. Tua mati dua tanam ko kitai ah nya nyu jaku diatu ya. Nadai jaku tanam lah agi tu bos. Ko kitai ka. Tu endang sigi pengabis iya nya enti baka ris minyak ka 24 hilak teriton endit abis nya kata akin. Ni ku iya kata akin ke nya reti jaku nya. Pengagit kitai ka enggau Tuhan. Nya ku aku enta deh. Amen. Terima kasih ngagai viewer, terima kasih ngagai subscriber. Kingat nuan ninga jaku tu reti iya nuan ninga jaku Tuhan. Amen. Ya, amat aku semina madahka aja. Tang lebuh nuan ningaka jaku tu, nuan deka bebuah. Pechaya meh. Laban nya ti keka Tuhan, dia meh utai nya ke deka bebuah. Kingat ti baka kitai bisi testimoni ka kesaksian ja, padahka aja ba komen nya. Amen. Ya ngambi ngambi kitai aaa bela ninga, ngambi kitai aaa bela ulih membangkitkan au ulih ngeringka ulih ngukuhka iya nya iman kitai asas iya dini nuai duduk nya ngambi iya ulih nyengkam ngambi nama nama utai muput iya penanggul semua iya enda tumbang iya enda patah iya enda labuh iya enda rebah laban iya udah nyangkam amat amat nadai utai ulih ngelaban ulih ngelabuh ke nya. Amen Tuhan merekat ke kitai semua shalom Tuhan merekat.